Rusiye Şuralar Federativ Cumhuriyetinde bulunğan Qırım vilâyeti Yuqarı Şuralar emri ile 1954 senesi Ukrain Şuralar Cumhuriyetine keçirildi ve ükümet tarafından bu areket bahşış olaraq añlatıldı. Amma bunıñ kerçek sebebi o qadar adaletli edimi? Bu aqta söz yürsetemiz. Unutılğan bir şeyni añdırayım. Sovet ükümetiniñ quruluvından berli Qırım yarımadasında Qırımtatar Milliy Cumhuriyeti bar edi. Ne içündir bunı er kes unuttı. Men sizge hatırlatam. Çünki 1944 senesi qırımtatar halqınıñ sürgüninden soñ Qırımnıñ tamır halqı aqqında bütün bilgiler silinmege başladı. Bütün kitaplar, abideler, Tarih, atta köy ve şeer adları bu silinme siyasetine oğradı. Bundan da ğayrı, qırımtatar halqı bu noqtadan öz tarihında eñ qara saifelerni yaşamağa başladı. Endi zavallı Qırımğa qaytayıq. Qırımnıñ tamır halqı endi on yıldan berli ğurbetlikte yaşamaqta. Qırımda on yıldan berli ne tarlalar ekildi, ne çiçekler gönce berdi, ne terekler yapraqladı. Ve bu vahşiy soyqırımdan soñ ükümet baqtı kördi, Qırım öz halqsız yahşı bir şekilde yaşap olamay ve mantıqlı areketlerden birisi Qırımnı yaqın olğan Ukrainağa bermek edi, çünki böyleliknen bütün aşayt ve mal daa qolay ve tez şekilde yetecek edi. Yani Qırım vilâyetiniñ Ukrainağa berilmesiniñ tek bir sebebi bar, bu da qırımtatar halqınıñ sürgüninden dolayı yarımadanıñ iqtisatı pek müşkül bir alğa oğradı ve bunı tüzetmek içün yarımada oñaytlı yerleşken Ukrain Şuralar Cumhuriyetine berildi. Qayd etmege isteyim, 1944 senege qadar Qırımda Qırımtatar Milliy Cumhuriyeti bar edi. Amma aqsızce qabaatlanğan halq öz vatanından sürgün olundı. Qırımtatar halqınıñ qabaatı atta sovet ükümeti zamanında yañlış olğanı belgilendi, amma Qırımtatar Milliy Cumhuriyeti şay da qaytarılmadı. İnanam ki, adalet aqsızlıqnı yeñer ve bu tek Qırımtatar Milliy Cumhuriyetiniñ qaytarılmasınen irişilir. Bu noqtada sizlernen sağlıqlaşam, kelecek seyahatlarda körüşkence.